Tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, ia e faafofoga mai i lau tatalo. Ia leoleo mai i lou ola, ia le matau i le ua ita mai. Ia e natia au ai tau pulepulega leaga a e amio leaga, ma le faanunununu o e fai amio le tonu. Se o tatou tatalo. Lo matou Atua e, ua fai lava oe ma sulufaiga moni o lo matou malosi. Peitai, ua le ia i matou le iloa ma le atoatoa e faia ai o lenei sauniga. Ua tatalo ai se i e afio maia Agaga Paia e, e tau toalua i le tapuaiga nei, ia oo i o matou loto le taua o lenei tauafiafi faatasi ma lou ausoo. Ia mamalu pea lau afio lo matou Atua i sauniga e faia e le tagata. Afio maia, se i e afio mai lava Agaga Paia e, e tau toalua i lo matou vaivai. E ala le tatalo ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 30. 30 le viiga o le Atua. Thank. o le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei afiafi, Luka i lona mataupu e 23, faitauina e amata i le fuaiupu e 13 e oo atu i le 25. Talalelei ia Iesu Keriso faamaumauina i le Tusitala o Luka i lona mataupu e 23, faitauina e amata i le fuaiupu e 13 e oo atu i le 25. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Ona faapotopoto lea e Pilato le auositaulaga sili ma le aufaipule ma le nuu, ona fai atu lea o ia ia te i latou, "Ua outou aumai lenei tagata ia te au, peiseai se faasese i le nuu. Faauta mai foi, ua ou suesue ia te ia i o outou lima. Ou te le i iloa se mea e sala ai lenei tagata i mea ua outou molia mai ai ia te ia. A ua le iloa foi e Herota, auā na ia toe auina mai o ia ia te i tatou. Faauta foi, e leai se mea ua faia e ia e tusa ai ona oti o ia. O lenei foi, ou te sasa ia te ia i le ou tatalaina atu ai. A ua alaga mai le motu o tagata uma lava, ua faapea mai, Aveese ia lena tagata, a ia tatala mai Parapa ia te i matou. O le tagata lea na tuuina i le falepuipui, ona o le fouvale sa faia i le aai ma le fasioti tagata. Ona toe tautala atu ai lea o Pilato ina ua fia tatalaina atu Iesu, a ua latou alalaga mai, ina faasatoloia, ina faasatoloia ia te ia. Ua fai atu faatolu foi o ia ia te i latou, Se a foi lona leaga ua na faia? Ou te le iloa se mea e faasalaina ai o ia ia oti. O lea foi ou te sasa ai ia te ia i le ou tatalaina atu ai. A ua latou faatauanau mai ma leo tetele, o fai mai ia faasatoloina ia, ua malo latou leo. Ua fai atu e Pilato ia faia lo latou manao. Ua tatalaina e ia ia te i latou o le na tuuina atu i le falepuipui ona o le fouvale ma le fasioti tagata ua latou fai mai ai, a ua tuuina atu e ia o Iesu i lo latou manao. Faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau ia te ia o Lona viiga, e faavavau, e faavavau lava. Amene. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e o le poto, le Atua e o le malamalama, le Atua o le amiotonu, le Atua o le alofa. O le ua ia i matou o aso uma, o le ua matou maua ai o le malosi mai lea ituaso i lea ituaso. A o matou i ai foi i lenei tausaga ma lo matou faamanatu o lenei aso taua, o lou toe aso faatasi ma lou ausoo, a o aga atu i ou puapuaga, a o e i ai i le lalolagi, matou te manatua lava ma le alofa ia taimi faigata o lou soifua, ua faamanatu mai ai pea ia i matou le faamaoni o lou alofa i le tagata, le faamaoni o au mea na fai, ma lou lelei le matalatalaina. Ua matou taunuu mai i lenei foi tausaga ua matou faamanatu ai lenei Aso Tofi taua, matou tatalo faafetai tele i le savaliga o le tausaga. Ua matou maua ai o le ola, matou maua ai o le malosi. Faafetai foi i lenei sauniga, o lou sauniga na e faatuina ma tuuina mai ia i matou uiga fou o au meaalofa mo le lalolagi. ua e liliuina ai o matou ola, tagata agasala, tagata le tonu, a ua avea ma i latou o tagata ua e faaolaina, o i matou uma ua matou maua lea faaolataga e ala i lo matou talia ma le mulimuli atu i au taitaiga alofa. Faafetai le Atua i le uta ma le tai o lenei foi vaiaso, aemaise i le taunuu mai i lenei tauafiafi ma lo matou faamanatuina o lou alofa tele mai. A o matou i ai faatasi i luga o lenei laoai, ua faamanatu mai ai pea ia i matou le taua le Alii e, o galuega tetele ua uma ona e faia o lo matou laveaiina. E le gata i lea, ua e aoaoina ai foi i matou i le ola tumau, i le ola fiafia, e le gata i lena, a o lo matou faia o lau amiotonu e tusa ona e faatonu mai. Faafetai tele le Atua i ia faataitaiga lelei, Iesu ua uma ona e aumai mo i matou, matou te mulimuli ai. A o matou i ai foi o lenei ituaso le Alii e faatasi ma lau Ekalesia. E le gata i lea, o nai o matou tamā ma tinā, o au fanau i totonu o lenei aulotu, ua le mafai pea ona matou mafuta, a ua oooo atu i ai lenei talaiga, matou te valaau le Alii e, ia matou au faatasi ma i latou i le agaga i le faatinoina o lenei sauniga ma manatunatu i lenei tauafiafi taua o lou alofa mo le lalolagi. Faafetai tele Iesu, matou te faafetai sili, auā o lou soifua tuuina mai, ua matou maua ai o le ola. O lou alofa foi lea, matou te lagonaina ai le taua o lenei ituaso, e ui o le toe po faatasi ma lou ausoo, a ua e aumaia ai ia i matou tiga o le olaga faafaigofie ia i matou, e ui i le mamafatu o le vaavaai atu i le satauro, a ua e tuuina ia i matou le faamoemoe fou. Matou tatalo le Atua e, faafetai tele i le toe tu, o le ua matou maua ai o le ola, o le ua matou maua ai o le malosi fou, ae i le faafefe mai o le oti. Le Alii e, o lou toe tu mamalu, ua avea lava lea ma faamalosi i le tagata le talitonu. Ua fai foi lea ma faamalosi fou i le tagata faatuatua ua mulimuli atu ia te oe. Matou tatalo le Alii e, auā o i matou o tagata agasala. A o i ai lenei tauafiafi ma manatua le Alii, sa le atoa lou ausoo i le agaga o le faamanatuina o lenei toe afiafi ma oe, auā sa au ese i uta. Matou te talitonu foi le Alii, ua faapeaina i o matou olaga. Matou te le atoatoa, o lo o i ai foi i matou i e au ese i le faatinoina o lenei sauniga ma lou toe taimi faatasi ma lou ausoo. Ua matou tatalo ai le Alii e, se i e alofa e te faamagalo pe a faapeaina o matou loto, pe a matou le maua le agaga femulumuluai, faapei ona e tuuina mai le Alii e mo i matou le tatau o le matou faia o lena, matou te faatinoina ai o au feau. Ua valaau, faamagalo i le tagata le faamaoni, faamagaloina foi o matou loto pe a faatuuala i le faia o au feau, faamagaloina pe afai matou te faalataina pea oe i mea e tele ua matou faia ma le iloa po o le le iloa. Ua matou valaau ai le Alii e, ia ui magalo ma faamagaloina i matou i le toto paia o Keriso, o lo matou Alii Faaola. A ua tatalo, se i e alofaina le Atua e lau Ekalesia, Alofa i e o mama'i ma fesoasoaniina e o mafatia. O i latou o e ua loa ona faataotolia i tiga, faafetai i lau tausiga. A ua valaau lava le Alii e, se i faaauauina lau tausi alofa i lo latou tuitui pea ma lo matou tuitui pea i aso uma, ina ia maua lo latou malosi ma toe faafoi le malosi fou. Ia avea pea togafitiga ua faia ia i latou ma ou aao faamalolo i lo latou ola. Matou tatalo foi i le Atua e, te e faamanuia i lau Ekalesia. Alofaina i lenei tauafiafi, matou te tatalo a o matou faasaga e faamanatu lou toe taimi ma lou toe ituaso ma lou ausoo. Le Alii e, faamanatu mai pea ia i matou uiga lelei na e faatuina ai lenei sauniga taua. Ia aumaia foi ia i matou o le alofa e mafai ai ona matou iloa atu lau afio ma ou puapuaga i so o se mea matou te faia o le ola. Matou te manatua foi le Atua e, i latou uma e ua puapuagatia, e ua mafatia, sa tatau ona matou fesoasoani i ai. Peitai le Alii e, ua le au i ai lo matou malosi, ua le atoatoa foi se galuega matou te faia. Ua matou tatalo atu ai le Alii e, ia e alofa ma ia e fesoasoaniina ia au fanau. Matou te valaau le Alii e, ia manuia i latou uma ua matou tapuai pea. Ia e alofaina foi le Atua e le atunuu ma ona tiga ma ona puapuaga. Matou te tatalo le Atua e, se i e agalelei ma laveaiina lo latou sulu atu i ou aao mafanafana mo le ola. Ia e fesoasoaniina foi so o se taimi e mafatia ai. Tatalo le Alii e, oooo atu lou alofa i lo matou atunuu Samoa galua, i ona faigamalo, i ana ekalesia ma lenei tauafiafi faamanatuina. A ia faapeaina le Alii e i o matou aiga ma nuu, ia i ai lou alofa. E manatua Samoa i so o se tulimanu o le lalolagi ua nonofo maumau ai. E le faagaloina foi nai a matou fanau ua tuuina lo latou ola mo le saogalemu o le lalolagi, aemaise o atunuu matou te valaau na o laua afio o i ai lo matou saogalemu moni. A ia e alofa i o latou tiute ma faiva i totonu o vaegaau o le Malo, a ia sili foi le Alii e, ona e leoleoina o latou loto e faatinoina ai o latou tiute. Matou tatalo ia faapeaina foi fanau a lenei aulotu, o taape ma nonofo ai i nisi itu o lenei atunuu po o atunuu e mamao, ia e fesoasoaniina le aufaigaluega galulue. Matou tatalo ia i ai le alofa o lau afio, ia alu ma le mana lou finagalo laveaiina ola o au fanau, ai le galuega faatauvaa e faia e le tagata. Nei foi tauafiafi totonu o lenei aulotu ma le Ekalesia, lenei pulega ma le Matagaluega, ia e alofa mai le Alii e, ia mana pea lou finagalo folafolaina, ia matou maua ai le Alii e, lou viiga e faafoi atu ia te oe. Faalogologo foi i lou finagalo laveaiina i matou o lenei afiafi, e ala mai i le vaivai o le tagata. Matou tatalo ia, faatasi ma le tele o tatalo lilo ua faia i loto o au fanau, matou te tuuina atu faatasi e ala ia Iesu o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou tapuai i le Atua i le pese 110, 110, le pese tatou te pepese ai. Thank. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O se upu mo lenei foi afiafi. Maua le matua i le tusi faitau o lenei aso. Evagelia a Luka i lona mataupu e 23, o lo o faaaogaina le fuaiupu e 21, fai ma upu taitai o lenei aso tofi o faatonuga. A ua latou alalaga mai i nā faasatauroia, i nā faasatauroia ia te ia. A ua latou alalaga mai i nā faasatauroia, i nā faasatauroia ia te ia. O lo o autū manatu o lenei aso, o le faaletonu o le faitauina o le toatele. O le faaletonu o le faitauina o le toatele. O faiga faatemokalasi lelei i faigamalo ma le sailia o le amiotonu i filifiliga o tatou sui e nofoia nofoa o Palemene, ua faalagolago lea i le toatele o tagata e palotaina se ua i ai le igoa i pepa palota. O lea foi le auala e sailia ai le manumalo i ni mataupu po o pili e tuuina atu i totonu o falefono ma Palemene o atunuu. O le toatele o ni tagata ua lagolagoina se sui po o se mataupu ma se pili ua tuuina atu i Palemene o atunuu, ua avea lea ma mea sao ua talia i faiga faatemokalasi i le lalolagi. Peitai, ua le avea lea ma moni i le filifilia o se sui atoa ma le taliaina o se pili tuuina atu e pasia e se Fono Faitulafono ina ia taitaiina ai tagata o se atunuu, auā ua le atoa i ai se talitonuga o tagata uma o se itumalo na palotaina se sui, ina ua i ai foi isi sa taufetuli faatasi, ua vaeluaina i ai manatu o isi tagata o se itumalo. Ua faapea foi i pili pasia i totonu o falefono o atunuu. Peitai, o faatemokalasi lea i le lalolagi, ua talia ai lea faiga ina ia avea ma ala e sailia ai faaiuga lelei, tusa lava pe le o aofia uma ai tagata. Ua eseese ai ma le autasia o le tagata o faia se mea lelei e le toatele o tagata e loto e faia se mea le sao i se ua le fiafia i ai, tusa lava pe le sala. Ae ona o le ita ma le taumafai e faaoo le leaga i se tasi o faia galuega alofa ma lelei i tagata, ua tupu ai le lotovale. Po o se tasi foi ua taofia ni gaoioiga le sao o lo o pologa ai tagata, e tupu ai le itagia e e o lo o faia ia amioga, ma taumafai ai e mimilo se mea moni ina ia fai ma mea leaga. Ua faapea le gaoioiga lea e faia e taitai o le lotu Iutaia ia Iesu, ina ua faailoa e le Alii le mau aoaoga sese o lo o faamamafaina e ia tagata, ua faapologaina ai tagata o lo o latou taitaia. Ua faaseseina ai foi tagata i tala moni o le Malo o le Atua, a ua taumafai ia talitonu atu tagata i le mea leaga ua latou faia ma le iloa. Sa iloa lelei e Pilato le sao o lana faaiuga o le le faasalaina o Iesu e tusa ma moliaga. Ua molia atu ai e taitai o le lotu Iutaia Iesu. Sa ia fai atu, ua outou aumai lenei tagata ia te au, e peiseai se faasese i le nuu. Faauta mai foi, ua ou suesue ia te ia i o outou luma. Ou te le iloa se mea e sala ai lenei tagata i mea ua outou molia mai ai ia te ia, na ia faaluaina ai le mea sa manatu foi i ai Herota. Na te le iloa se mea e sala ai Iesu, e tusa o mea na molia atu ai e taitai o le lotu Iutaia. O le ala lea o lona toe auina o Iesu ia Pilato. O Herota, o ia lea na ia faia le faaiuga na oti ai Ioane le Papatiso. Sa ia faalogo i tala ia Iesu, ma naunau ai e fia feiloai ia te ia. Peitai, ina ua feiloai ia Iesu, sa ia naunau e fia vaai i se faailoga e faia e le Alii, faapei ona ia faalogo ai i tala ia te ia. Peitai le Alii, ua ia le faia le mea na naunau i ai Herota, ua leai foi se upu na tali atu ai ia te ia. O le ala lea o le le mafaia e Herota ona iloa se mea leaga faasaga ia Iesu. Ua le faia ai foi e Herota le mea ua naunau Ositaulaga sili ma le au tusiupu i ai, e faaoo lo latou ita ia Iesu i le faia lea o se faasalaga. Ua ia toe faaofu ai ia Iesu i le ofu pupula ma toe auina ia Pilato. Peitai, ua manatu foi Pilato, e leai se mea ua faia e Iesu e tusa ai ona oti o ia, faapei ona naunau taitai o le lotu Iutaia. Ua faaalia i le manatu o lenei aso tofi o faatonuga. O le a lalaga a tagata e toatele ia fasiotia le Alii, na avea lea ma manatu e sili ona leotele atu i le faia e Pilato o le mea sao. Ua faia ai e Pilato le faaiuga sese ia Parapa, le tagata ua faamaonia lona fouvale i le aai, o ia foi na faasalaina i ana solitulafono ua faamaonia o le fasioti tagata. Peitai, ua alalaga tagata ia Pilato, aveese ia lena tagata, a ia tatala mai Parapa ia te i matou. O ia upu na faalogo i ai Pilato mai tagata, sa sili ona leotele i lo o lona faia o le faaiuga tatau. Ua manatu Pilato ina ia faamalie i tagata. Sa ia manatu ai e sasa i ai ia Iesu, ae le fasiotia faapei ona manatu taitai o le lotu. O le ui o foi e tagata e tatala ia Parapa, ua latou faaleoina ai le mea ua manatu i ai taitai o Iutaia. E ui latou te le iloa se agasala ua faia e Iesu. Sa manatu pea Pilato e tatala ia Iesu, e ui i le alaga a tagata ia faasala ia te ia. Peitai, ta toe alalaga tagata i nā faasatoloia, i nā faasatoloia ia te ia. Na fesili ai Pilato i tagata, e faailoa atu ia te ia se agasala ua latou iloa na faia e Iesu, a ua atili ai ona leo tetele ia faasatauro ma faasalaina le Alii. O lea ua tuu atu ai Pilato i le latou alaga ua faamauina e Luka, ua tatalaina e ia ia te i latou, o le na tuuina atu i le falepuipui ona o le fouvale ma le fasioti tagata ua latou fai mai ai, a ua tuuina atu e ia o Iesu i lo latou manao. Ua faaalia i lea faaiuga ua faia e Pilato lona au atu i le mea leaga ua manatu i ai le toatele o tagata. E ui ina silafia lelei lava e le sao le faaiuga ua ia faia ma mananao i ai tagata. O le faamasino ua faia le amio le tonu ma le iloa, ona o le manatu i tagata, a ua tuua ai le faamaoni ma le amiotonu e ao ina faia e tusa ma le tiute ua tuuina atu e tagata ia te ia na te fai. Ua latou alalaga i nā faasatoloia, i nā faasatoloia ia te ia. O tagata ua faafefeina i le pule a taitai o Iutaia, ua alalaga ai ona o le fefefe, peitai ua latou faia lava le mea leaga faatasi ma e ua faaosoina i latou. Ua tuua le amiotonu ma le mea sao ua talia e o latou mafaufau, faapei ona manatu Pilato le faamasino na suesueina Iesu. E leai se mea e tatau ai ona oti o ia, a ua au atu faatasi ma taitai o le lotu a Iutaia ina ia faasatauroina le Alii. Ua mautinoa foi, sa fesili Pilato i tagata e tau atu se agasala ua faia e le Alii, e tatau ai ona faasatauroina e tusa o faasalaga faa-Roma, auā ua na o i latou ua faamaonia lo latou faalataina o le Malo ma ni fouvalega ua faia i le Malo e tagata fouvale, e tatau i ai le faasatauroina e tusa o Tulafono a Roma. Ua faamaonia atu foi e Pilato le lē tatau o lea faasalaga iā Iesu. Peitai, ona o le toatele o e ua alalaga ia faasatauroina Iesu, o le ala lea ua tuuina atu ai e Pilato Iesu i lima o ia tagata. Ua faamauina foi e Mataio le mea na faia e Pilato i luma o le motu o tagata, ona tago ai lea o ia i le vai, ua fafano ai ona lima, ua faapea atu, "Ou te mamā au i le toto o lena tagata, faitalia outou." Peitai le nuu uma ua alalaga ia Pilato, ia i luga ia i matou ma a matou fanau lona toto. O le fafano o lima o Pilato, ua foliga ai o se na ia le iloa le ua fasiotia, faapei ona i ai i tu o Isaraelu, ua faamauina e Teuteronome. O lea Tulafono, ua fafano ai toeaiina o se nuu, ua latalata i se ua maua o oti i le auala, e latalata i le nuu ua i ai ia toeaiina, e faailoa atu ai i le Atua, latou te le iloa le na fasiotia ma maua i le auala, e tuueseina ai ia i latou le toto o le ua le sala. Peitai, ua faia fua e Pilato lea tu, a ua uma ona ia iloa e ua fasiotia Iesu. O le manatu foi o le nuu ia i luga o i latou ma latou fanau le toto o Iesu. O ni upu ua avea pea ma mafatiaga i augatupulaga o Isaraelu. Peitai, ua le o i latou uma ua loto i lea mea, auā ua faamauina e Luka, faauta foi, o le tagata e igoa ia Iosefa, o le faipule ia, o le tagata amio lelei ma le tonu, e le i auai o ia i la latou pule ma la latou mea na fai. O le Arimateia o ia, o le aai lea o tagata Iuteia, o ia foi sa faatalitali atu i le Malo o le Atua. A ua faamauina le tatalo a le Alii i luga o le satauro, ua ia tatalo ai ia faamagalo i tagata ma fitafita, o e ua mulimuli atu i faatonuga a i latou ua taitaia i latou. Ua tatalo ai, lou Tama e, ia e faamagaloina atu ia te i latou, auā ua latou le iloa le mea ua latou faia. Ua aumaia ai le faaletonu o le faitauina o le toatele, auā ua natia ai le mea leaga ua faia. E le i mafai foi i lea toatele ona faasaoina pe faasaoina le mea sese ua faia i le faasatauroina o Iesu. Atonu sa manatu taitai o le lotu Iuteia, o le toatele ua au atu i le latou togafiti poto ua faasatauroina ai le Alii, ua avea lea ma mea moni. Peitai, na le mafaia e le oti ona taofia le mea moni mai le Atua, ina ua toe soifua manumalo mai lo tatou Alii o Iesu. Ua avea ma faamanatu mo i tatou uma tagata faatuatua, ia loto tetele e tautala atu i le mea moni ma le amiotonu a le Atua ua tatou iloa, i le mea o mafatia ai se toa itiiti e le lagona o latou leo, ona o le leo tetele o tagata ua naunau e fia faaoo leaga i ola o e toaitiiti ua le fiafia i ai. A ua faaaoao mai le tala i le faamasinoina o Iesu ma lona autasia e tagata, ia le avea lea ma ala e teena ai lo tatou tutū e faia le mea sao. O nisi foi ua iloa le le sao o le mea ua mulimuli i ai, a ua o pea i taaiga sese ma taumafai e faasao le mea sese o mulimuli i ai. Peitai, ua aoao mai lenei aso tofi o faatonuga, e le mafai ona aveesea ai le agasala ua e au atu i ai, a ua fai ai oe ma so i latou e ou le agasala, ua fafauina le mea le sao, ina ia faasalaina ai se vaega toaitiiti o faia le mea tonu ma lelei. Faapei o e sa i ai i le tumutumu o tagata, e le i talitonu i le faasalaina o Iesu i le oti, o e na fetagisi iā Iesu i le ala i Kolokota. Sa iloa lava e Pilato le le tatau o lana faaiuga ua faia i le tuuina atu o Iesu i tagata na alalaga ia faasatauroina o ia. Peitai, sa ia tuuina lava le Alii ia i latou. Se a lau ma lau e faia pe a o tatou feagai ma ituaso le mautonu faapea o le olaga? Ae faapefea lo tatou iloa o le mea lelei ma sao e ao ona fai, a ua tatou le faia ona o le leotele mai o le toatele o tagata? O ni fesili taligata ia sa feagai ma Pilato le alii pule na feagai ma le faamasinoina o Iesu. Pe na fefe e faia se faaiuga ina ne i tupu se tetee ma se faapisapisao i le nuu. Ua tatou le iloa se mea sa i lona manatu. Na o le mea ua faamauina, ua ia loto e tuuina atu Iesu i lima o tagata. A ua faamanatu mai ai ia i tatou, o le le faia o le amiotonu, ua le ese ai oe ma i latou i le agasala ua latou naunau e faatinoina. Ua ese ai ma Iesu. E le i lolo atu lona finagalo i le toatele o tagata na alalaga ia faasatauro ia te ia, auā ua tumau pea lona finagalo i le faia o le amiotonu, e ui ina faamalumalu ai le oti. A o tatou mafuta o lenei tauafiafi, ma manatunatu faatasi i le toe mafutaga a Iesu ma ona soo, aemaise lona faatuina o lana talisuaga paia, e manatua ai ona puapuaga, ia sili ona tatou manatuaina lona uumau i le amiotonu, o lona faia o lo tatou faaolataga. O le amiotonu e le pei o le sailia o sui i faiga palota mo e suia itumalo i Palemene po o falefono o atunuu. Ua le faapei foi o le taliaina o se pili o ni mataupu tuuina atu ia pasia e se vaega o sui usufono e toatele ua manatu e talia sea mataupu, ae peitai o le amiotonu a le Atua ua taitaiina i taiala o le finagalo alofa o le Atua mo tagata. E le pei o Tulafono a tagata e fepiopioai ia faataunuuina ai se mea ua manatu i ai le toatele, a o le Atua ma Lana amiotonu e saonoa ma tau atu i le ola. O le amiotonu e le faamatauina pe faaseseina i ni tamaoaiga o le lalolagi. E le faatauina i ni mea e tauia ai, a o le amiotonu e faimea sao, e tautala faamaoni ma lototele. E le finau mo ni ona lelei, faapei o Iuta le soo na faalata iā Iesu, ae naunau mo le lelei o tagata uma. O le amiotonu na faasatoloina ai le Alii. Sa manatu taitai o Iutaia ma tagata e toatele na alalaga o lea aso ia faasataulo, ia faasataulo ia te ia. O le tuugamau le malosi o lea amiotonu, peitai, na faasese e le Atua ina ua toe tu Keriso. Ua taunuu lava lo ta faaolataga na afio mai ai le Alii, e le mafaia e le toatele o e na au atu e fasiotia le Alii ona taofia. Ua latou alalaga mai ina faasatauroia, ina faasatauroia ia te ia. O le faaletonu o le faitauina o le toatele. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 41. Oh, o le tatalo faamanuia. A o le filemu foi ma le manuia o le Atua lo tatou Tama, ia i luga o i tatou uma ma tagata faatuatua uma lava, o le manuia o Iesu Keriso lo tatou Alii toetu, e aumaia ia i tatou le faamoemoe fou o le ola, atoa ma le mafutaga ma le Agaga Paia, ia i ai lea i o matou loto e le aunoa, e amata atu nei lava seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.